Дьыл хонук сүрдээх түргэнник ааһар, балысханнык сайдар олохпут даҕаны тэтимэ сүрдээх түргэн, онон бу кэлиҥҥи кэмҥэ дьон даҕаны уонна төрөппүт оҕотун кытта алтыһара сүрдээҕин үлэ хамнас үлүскэнигэр үтүрүйтэрэн, күннээҕи түбүккэ ыктаран диэххэ дуу, оҕо төрөппүт оҕотун кытта алтыһара сүрдээҕин сэдэхсийдэ диэн истэбит. Онуоха ыллаҕына оҕо төрөппүтү кытта алтыһыыта кини туруктаах буола үүнэн-сайдан тахсарыгар уонна оттон сүрдээх суолталаах уонна дьайыылаах. Онуоха төрөппүт араас ньыманан, араас көрүҥүнэн оҕотун кытта алтыһыан сөп, күннээҕи күнүн сүрдээх үрдүк аттаран, онуоха Бичик национальнай кыһа кинигэлэрин да туһанан кини интэриэһинэй дьарыктары булуон сөп. Холобура, биһиэхэ бу саҥа кинигэ таҕыста, саҥа күн сирин көрдө. Миролюбовь Сивцева диэн ааптарбыт иккис кинигэтэ «Астыы үөрэнэбит аан дойду норуоттарын бүлүүдэлэрэ» диэн. Бу Миролюбовь Сивцева бастакы кинигэтэ оҕо ас астыыр кинигэтэ диэн этэ. Ону төрөппүттэр уонна учууталлар иитээччилэр эмиэ үрдээҕин интэриэһиргээн, үрдээҕин сэҥээрэн, кинилэр көрдөһүүлэринэн ааҕааччыларбыт этиилэринэн эмиэ кини бу иккис кинигэтин интэриэһинэй баайытык оҥорон бэчээттэнэн таҕыста. Бу кинигэҕэ буоллаҕына оҕолор үрдээх удургу боростуой продукциялартан интэриэһинэй, иҥэмтэлээх уонна тупсаҕай көстүүлээх уонна оҥорорго даҕаны судургу араас аһы астыан астыы үөрэниэн сөп. Үчүгэй диэн манна оҕолор бу ас оҥоруутун хаамыытын хаартысканан үрдээч үрдүк судургутук өйдөнүмтүө гына бэриллэн иһэр уонна холобура оҕо араас дойду норуоттарын бүлүүдэтин кытта билсиһэр холобура нууччалыы билиинэ Италия пиццата французскай булочка уонна холобура билигин билигин үрдээҕин дьон кэрэхсиир интэриэһиргиир капкейк смузи диэн интэриэһинэй астары астыы үөрэниэн сөп. Хөп аны төрөппүт даҕаны оттон учуутал даҕаны бэйэтэ бэлэх да быһыытынан уонна оҕотугар астыы үөрэнигэр үрдээн тириэһинэйдик туһаныан сөп. Ону тэҥэ биһиэхэ Альбина Дьячковская диэн эмиэ өр сыллар тухары төрөппүт уонна оҕо алтыһыытын алтыһыытыгар бэйэтэ киэҥ уопуттаах, онтукатын түмэн маннык эмиэ кини интэриэһинэй кинигэни оҥорон таһаарда. Дьэрэкээн кырыдаһыннар диэн манна өр сылларга үлэлээбит оҕолор төрөппүттэр бииргэ айан-тутан таһаарбыт моделлэрин көрдөрөр. Кини манна кырадаһыннары кыл, сиэл, оҕуруо көмөтүнэн хайдах киэргэтиэххэ сөбүн уонна оҕолуу оҕо сахалыы таҥаһыгар, улахан да дьон таҥаһыгар хайдах киэргэтиэххэ сөбүн уонна уопсайынан сахалыы таҥас диэн хайдах буолуохтааҕын тоҕо бу сахалыы таҥаска харысхал диэн өйдөбүл баарын, хантан кэлбитин, ону үчүгэй баайдык интэриэһинэйдик быһаарар. Уонна оттон өҥү хайдах атаан таба дьүөрэлиэххэ сөбүн, уонна оҕоҕо хайдах дьүһүн бассарын, хайдах материал киниэхэ оҕо этигэр-сиинигэр сөп түбэһэрин эмиэ кэпсиир, сиһилиир. Уонна интэриэһинэйэ диэн кини манна кистэлэҥнэрин үллэстэр хайдах гынан хатаан өҥү дьүөрэлии хатаабат даҕаны дьон кини бу ньымаларын туһанан сахалыы таҥаһы киэргэтиэн сөп. Онтон сахалыы таҥас диэн уопсайынан бэйэтэ даҕаны дьиэ кэргэни түмэр, сомоҕолуур тыыннаах диэн этэр кини интэриэһинэй баайдык кэпсиир. Онон кини оҕотуттан оҕонньоругар дылы манна арааһынай таҥас, сахалыы таҥас киэптэрин материалларын киллэрэр. Онно холобура маннык кини Оҕо күһүн, саас, сайын диэн дьыл кэмнэринэн хайдах таҥныахтааҕын көрдөрөн эмиэ бэйэтин коллекцияларын кэпсиир. Уонна маннык холобура ийэ оҕо маннык выкройкалары туһанан бэйэтэ эмиэ бэйэлэрэ эмиэ маннык холонон көрүөхтэрин сөп сахалыы таҥаһы киэргэтэргэ уонна маннык киэргэ аттаран тупсаҕай көрүҥнээх сахалыы таҥаһы оҥорорго диэн. Аны туран биһиги билигин бу олохпут сүрдээх тэтимнээхтик барар диибит. Эппиппитин курдук, билигин маннык үрдээн интэриэһинэй сон халандаардар буоллубут. Онтон биирдэстэрэ бу холобура оҕо бэйэтэ күнүн, нэдиэлэтин аттаран сүрдээх үчүгэйдик манна туруоран нэдиэлэтинэн кини үөрэҕин, үлэтин-хамнаһын сааһыланыан сөп уонна кыра эрдэҕиттэн оттон үлэтин-хамнаһын, үөрэҕин сааһылаан ситиһиилээхтик үөрэниэн, сайдыан сөп диэн. Сөп, Акулина, эйиэхэ кэлэн саҥа кинигэлэри оҕолорго аналлаах саҥа кинигэлэри билиһиннэрбиккэр эйиэхэ махтанабын. Үтүө күнү баҕарабын.